Continuamos con la vocal E en inglés. Tiene 3 sonidos, pero también hay diptongos y hasta triptongos que incrementan los sonidos de la vocal E en español. El primordial es I, pero tenemos también el sonido E, y también el sonido A. Por ejemplo, ten, ten, pen, pen. Y también tenemos person. No suena como E, suena casi como A. ¿Sí? Y tenemos el primordial también, ¿verdad? Pero unido con un diptongo, EA, llenas, ¿verdad? T. Y la doble E también hace el sonido original. Feet, tardado. Y al final, cuando la E está al final de una palabra, es muda. Horse.